Sama siapa gue nikah? Itu sama cewek mana tadi tuh? Yang tinggi, yang pakai baju pink, yang nyender-nyender di bahunya Bang Upi. Eh, Bang Upi emang kagak sadar ya? Kagak tahu ya? Ini bahu punya siapa? Punya siapa bahunya? Punya gue. Nyambut. Ah, wah, kemarin masa pundak punya lu, gue jalan miring dong. Ah, gimana sih? Jadi? Gue gak nikah sama dia. Lu pakai ular. Eh, ini kenapa tuh? Muna kan lagi sedih nih, Pak Ustadz. Dipanas-panasin sama sobret. Kan tambah sakit. Iya, ntar dulu. Iya, gue tahu sakitnya di sini. Ntar dulu. Nih, ada apa sih, Brad? Jadi begini urusan? Ini Pak Ustadz, Pomuna ngeliat Bang Opi disenderin pundaknya sama cewek, eh malah marah-marah ke saya. Masa iya sih Bang Opi nyender-senderan sama cewek? Udah gitu belum sah lagi. Kan nggak boleh, bukan murimnya. Udah gitu di jalanan lagi, Pak Ustadz. Nah, masa iya sih peluk-pelukan kayak gitu, sender-senderan? Kan udah jadi sakit hati, Pak Ustadz. Ya kan di dalam agama kita kan emang nggak boleh. Saya kapan ngomong? Iya boleh sekarang kok boleh. Iya gitu, rem dulu. Orang tuh kalau lagi emosi istighfar. Coba astagfirullah. Alaz. Astagfirullah. Ya, nah kayak sakaratul maut. Bang Ustadz jangan begitu. Tenang, tenang. Emang begini ya, Pok Muna. Yang namanya laki perempuan, kalau belum jadi muhrim tuh nggak boleh sembarangan berdua-duaan begitu. Oh, bener nggak boleh. Jadi di pinggir jalan, depan umum, ntar jadi fitnah. Iya itu bukan beneran. Kecuali kalau tuh laki perempuan udah jadi suami istri. Kalau udah jadi suami istri emang kenapa? Kan udah sah. Bener, siapa tahu dia udah nikah ya Pak Ustadz, ya kita belum tahu ya kan? Gak mungkin Bang Opi nikah sama tuh perempuan. Udah. Maksudnya Ya kan siapa tahu. Opi itu Iya, udah, makanya gini, Pok, daripada jadi fitnah, Betul. Pok jadi kesal sendiri, ngedumel, tambah sakit ntar hatinya. Mendingan Pok Muna tanya langsung deh sama Bang Opi. Siapa tahu yang dibilang Sobret tuh bener. Dia tuh berdua udah pada merit, udah Iya. jadi laki bini. Pomuna, bentar nih Pomuna. Pomuna. Nih, Pomuna. Iya. Kasih tahu tadi. Kunci lagi, kuncinya di bawah. Ya udah. Kalau gue curut muat nih lewat bawah. Iya, gimana juga nggak bisa dibuka lagi. Aduh, kunci lagi. Gak ada oksigen nih. Hah, ada cewek. Apaan sih tuh? Mbak! Tolongin, Mbak! Setan kali ya. Setan nenek lu, setan nenek. Orang lagi kekunci setan, setan lagi lu. Hei! Gua sumpahin lu, sekeluarga kekunci lu. Ta! Dita! Dita! Kemana ya si Dita? Dita! Aduh, nggak ada. Bang Opi jadi sedih kalau begini. Kalau Bang Opi sedih, boleh nggak Bang Opi nyender di situ gantian? Boleh ya? Dita. Dita. Ya ampun. Ya ampun. Dia cari-cari tau dari tadi. Udah nongol aja lagi, baru mau nempel. Hah? Ada apaan? Set. Dia tadi lihat setan, Bang. Tapi nggak ngeliat muka Bang Opi kan? Ya, soalnya ponakan Bang Opi pada sawan kok lihat Bang Opi. Kak, ayo Kak, kita pulang aja yuk Kak. Ya udah, Bang Opi kita pulang dulu ya. Eh, udah begitu aja. Nggak nyender dulu di pundak udah siap. Apa yang nyender? Oh iya iya. Kan udah gak sedih, udah ketemu. Oh, boleh Bang Opi pesan sama dia. Sama Dita ya. Besok-besok kalau hilang lamaan ya. Jadi biar nyendernya agak lamaan. Iya. Udah Bang ya. Iya. Siap Bang. Iya, sama-sama. Waalaikumsalam. Ini episode berapa lagi? Wah, nah, Bang Opi, jawab yang jujur, jawab yang jujur, kagak boleh bohong, jawab yang jujur. Bang Opi udah nikah ya? Iya. Udah nikah ya? Jawab yang jujur. Bang Opi jangan bohong sama Muna. Bang Opi udah nikah ya? Iya. Gua sobek bibir lo. Udah ngomongnya. Bagaimana gue bisa ngomong lo nyerocos saya petasan cabai rawit lo. Yang nikah siapa? Bang Opi, Sama siapa gue nikah? itu sama cewek mana tadi tuh? Yang tinggi, yang pakai baju pink, yang nyender-nyender di bahunya Bang Opi. Bang Opi emang kagak sadar ya? Kagak tahu ya? Ini bahu punya siapa? Punya siapa bahunya? Punya gue. Nyambut. Wah, cuma masuk pundak punya lu, gue jalan miring dong. Gimana sih? Jadi? Gue gak nikah sama dia. Lu pakai ular lidi lu. Beneran Bang Upi? Bang Upi kagak nikah sama dia? Enggak. Gue bilang Hancur deh. Hancur deh. Kakaknya Dita adem banget, ame lu aja pundak gua kayak semper rasanya. Waduh, Bang Muna. Istirahat Bang Muna. Ingat kata Pak Ustadz tadi. Kalau belum muhrim tuh kagak boleh peluk-pelukan. Allah. Brek. Aduh. Tolongin. Opi, lama banget sih Opi. Udah gua kagak sahur lagi. Nih. Aduh, HP handphone lobet lagi. Mau teriak aja nih. HP. HP. Lebaran sebentar lagi. Baju baru belum dibeli. Assalamualaikum. Mundur lebaran ada lu deh. Mundur gimana Bang Opi? Ada yang nyari ini? Bang Opi juga udah berasa bakal balik lagi. Mau nangis lagi ya? Kita lebih siap pundaknya nih. Adeknya hilang lagi. Enggak, ada kok di rumah. Oh adek, kenapa nggak suruh hilang? Ada keperluan apa ya? Ini ada sekedar titipan uang terima kasih dari papa. Jangan dilihat jumlahnya ya, Bang. Oh iya, buat si Jali kan ya? Oh iya, buat Bang Jali. Oh, Wah, Bang Jali dikasih duit. Buat saya mana, Po? Saya babak belur begini. Waduh. Samitan lu. Lu biar nggak babak belur juga bibi lu kan mau maju. Ya udah, Bang. Saya nggak bisa lama-lama, masih ada urusan. Oh iya, Bang Opi pesan boleh? Kenapa? Kalau misalnya mau nangis, sedih, kemari aja ya. Pundak udah siap nih. Mau berapa tahun nggak boleh. Aduh. Iya. Keong racun bukan lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cakep banget, Bret. Cakep Bang ceweknya. Yang begitu kalau lewat depan kelurahan gentengnya juga turun. Wah, enak banget ya Bang Jali. Sobret yang babak belur, Bang Jali yang dikasih duit. Ah, emang udah rezekinya Jali. Oh iya Bang, ngomong-ngomong Bang Jali kemana ya? Ada di gudang kan gue yang kunciin. Astagfirullahaladzim, gue baru inget. Jali. Di mana? Di gudang mateng deh. Ayo. Nyari siapa sih? Ini kita bakal dapat komisi nih dari Jali. Iya Bang. Yoi. Yoi. Bau banget lu. Makan apaan sih lu, Bret? Balang kali. Bukan, baunya bukan bau balang, bau kabel. Kabel apa? Makan kabel kayak cecurut lu. Jali. Ini ada titipan duit dari orang yang adiknya lu tabrak. Adeknya udah baik sekarang. Ini nitipin duit buat lo. Jali. Jali. Buka aja bang pintunya. Ya nggak berasa kalau lu sendiri yang nyium. Kalau Bang Opi, Oh, gua sampai kunang-kunang. terasa Susah banget ya. Susah banget, gua heran. Coba. Ayo, Lu jangan deketin gigi lu dong. Jadi susah kunci.